Supportive ang lola. Careful, Matt. Focus ka sa hagdan. Ay! Good job, Miggy. Matt! Nagtawag ka. Go, go, Mat Mat. Go, go, Mat Mat. Sabi niya, tita na ninervyos ako. Nakakatawa. Sabi niya kanina. Sabi niya, tita na ninervyos ako. So funny. Ay, ano? Mag-focus ka nga dyan. Huwag kang tawag ng tawag. Relax ka lang dyan. Nagalit na ako. Bibi! Bibi! Pali ni Bibi! Natutok mo ang camera mo. Hey, Bibi! Go, Matt! Catch mo! Over here. Go over here. Go over here. Go over here. Hima lang yan, hima. Wait lang. Bilang mo na lang yan. Narawak mo na yung ano mo. Lain mo. Mal, bilang mo. Kapit dito. Yan. Like this. He's so serious. Go, Matt! Yun! Good job, Matt! Oh, sige, magpadaos-os ka na lang. Magpadaos-os ka na lang. Matt, kasi! Matt, you have to on your feet. Yan, ganyan. Ipatong mo, Matt, yung paa mo dyan sa board. Tama ba? Hindi ko alam. Naka-straight po yung ba? Ay, naku, Matt. Naku, Matt. Sige, mag-practice ka na lang ulit. Next time. Matt, maglakad ka dyan sa board. Okay. Nagtagal sa mundo ni Matmat. Good job, Matt. Yay! Woohoo! Matt, ano nangyari, Matt? What happened? What happened? Matt, what happened? So funny. Happy ka, Matt? Happy ka?